Mga pulong nga nagsugod sa letrang K. K, K, K. K, K, kahoy. Kahoy. K, K, kanding. Kanding. K, K, kabayo. Kabayo. K, K, kalabasa. Kalabasa. K, K, kilay. Kilay. K, K, kamatis. Kamatis. K, K, kaha. Kaha. K, K, kuko. Kuko. K, K, kandila. Kandila. K, K, katre. Katre. K, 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 kahoy. Kanding. Kabayo. Kalabasa. Kilay. Kamatis. Kaha. Kuko. Kandila. Katre.